Haiˉ, ngaˬ laˇ shaw taˇ le cawˬ sha laˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ na bon shehˆ htoꞈ ma laˇ gaˇ ve awˬ lawn lehˬ, ngaˬ hui kanˉ te bawˬ ve chaw, kanˉ awˬ hk'aw lo maˇ pyawꞈ ve chaw, kanˉ te bawˬ ve chaw awˬ pon hk'aˬ hk'e te leh kanˉ te gaˇ ve nyi ma cawˬ la tuˬ ve le tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ, Caˍ paˍ Saˍ laꞈ teˇ g'aˇ htoꞈ ma laˇ ve taꞈ ve htaꞈ k'awꞈ htoꞈ ma laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve mehˍ le. Ngaˬ hui maˇ oˬ ve kanˉ te gaˇ ve nyi ma maˇ cawˬ ve, kanˉ te bawˬ ve nyi ma cawˬ ve chi aˬ ma pa taw le k'o, ngaˬ hui maˇ oˬ ve chaw yaˇ chi shu tcuh ve htaꞈ tiˉ te ve, chi ve te mehˍ, oˇ ve te mehˍ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ shu tcuh ve htaꞈ tiˉ g'a te laˇ k'o, ngaˬ hui kanˉ te gaˇ ve nyi ma chi i la ve, te bawˬ la ve nyi ma cawˬ la ve, kanˉ awˬ hk'aw maˇ pyawꞈ la ve nyi ma cawˬ la ve hpehꞈ la ve yoˬ le. Oˇ hk'e htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui maˇ oˬ ve kanˉ awˬ hk'aw lo kanˉ te chehˇ htaˇ ngaˬ hui hpehꞈ bawˬ jaˇ. Iˉ ci kaꞈ ngaˬ teˇ nyi kaꞈ chi hk'e tiˉ g'a te chehˇ ve hpehꞈ bawˬ jaˇ, kanˉ k'awꞈ hk'aw kaꞈ bawˬ jaˇ, kanˉ kaꞈ maˇ te gaˇ-oˬ hk'e dawˇ ve chaw k'o, teˇ pawˆ pawˆ kanˉ awˬ hk'aw kanˉ te chehˇ htaˇ hk'e kanˉ te gaˇ ve nyi ma maˇ cawˬ la, oˇ hk'e kanˉ hpehꞈ bawˬ jaˇ ve nyi ma cawˬ la laˇ k'o, ngaˬ hui teˇ kaˬ kaꞈ shu maˇ mawˬ kuiˬ naˉ le, shu maˇ mawˬ kuiˬ k'ai leh, k'ehˉ te leh teˇ miˬ niꞈ te piˇ ceˇ. Shu mawˬ kuiˬ chehˇ laˇ k'o, ngaˬ ciˉ yaꞈ taw ve nyi ma cawˬ leh le, k'ehˉ te laˇ k'o, iˉ chi teˇ a ma te chi ma te te kaꞈ k'ehˉ teˇ miˬ niꞈ te chehˇ a ma te leh g'oˇ ve naˍ maˇ shiˍ dawˇ la ve law le. Oˇ hk'e htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui shu maˇ mawˬ kuiˬ lo hpehꞈ, aˉ k'aꞈ yehˬ hk'e kaꞈ k'ai kaꞈ hpehꞈ ve naˉ le, aˉ k'aꞈ yehˬ hk'aw k'ai, shu maˇ mawˬ kuiˬ lo k'ai leh, aˉ k'aꞈ yehˬ hk'aw k'ai leh miˇ g'uiˬ htaꞈ nyi leh, a shu hk'aw shu mehˆ hpfuhˇ k'ehˉ te piˇ ceˇ. K'ehˉ a ma te leh g'a te ve le k'oˆ k'o, ngaˬ hui k'ehˉ mehˆ hpfuhˇ k'ehˉ te ve tcuhˉ kuiˬ ngaˬ hui ha lehˬ ve tcuhˉ kuiˬ le. Ngaˬ hui maˇ oˬ ve chaw yaˇ awˬ hk'aw lo ha lehˬ leh k'ehˉ te htaˇ k'o, dopamine k'oˆ ve teˇ ceuˬ tawˆ la leh ngaˬ hui nyi ma shiˍ hk'aw ha lehˬ ve cawˬ la ve nyi ma cawˬ la ve le. Oˇ hk'e htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui kanˉ awˬ hk'aw maˇ pyawꞈ htawˇ kaꞈ, hpehꞈ bawˬ htawˇ kaꞈ, k'ehˉ te leh teˇ miˬ niꞈ hk'e naˉ le, teˇ miˬ niꞈ hk'e k'ehˉ te piˇ a laˇ k'o, ngaˬ hui uˉ nehˬ nehˆ hk'aw dopamine k'oˆ ve teˇ maˬ tawˆ la leh ha lehˬ ve nyi ma cawˬ la ve naˉ le. Oˇ hk'e te laˇ k'o, ngaˬ hui hpehꞈ bawˬ ve nyi ma i k'ai la ve naˉ le. Oˇ hk'e htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui hpehꞈ bawˬ jaˇ htaˇ kanˉ hk'aw maˇ te gaˇ-oˬ, hpehꞈ bawˬ jaˇ-oˬ, kanˉ awˬ hk'aw lo hpehꞈ bawˬ jaˇ-oˬ k'oˆ htaˇ k'o, ngaˬ hui shu maˇ mawˬ kuiˬ k'ai leh teˇ miˬ niꞈ hk'e k'ehˉ te piˇ a mehˍ laˇ. Nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ tiˉ k'o, ngaˬ hui maˇ oˬ ve kanˉ awˬ hk'aw lo maˇ te gaˇ ve awˬ shu tcuh ve htaꞈ tiˉ g'a te htaˇ k'o, kanˉ awˬ hk'aw maˇ te gaˇ ve nyi ma cawˬ la ve naˉ le. Hk'e htaꞈ pa taw ngaˬ hui yaˇ ehˉ htaˇ htawˇ kaꞈ chi hk'e yoˬ naˉ le. Yaˇ ehˉ htaˇ k'o awˬ pa awˬ e, yaˇ miˇ awˬ nawˬ teˇ nyi yaꞈ nyi yaꞈ puiˉ haˉ awˬ chawˇ awˬ te mehˍ, veuꞈ k'aˇ tsuhˇ mehˍ, oˇ ve yehˬ kehˬ hk'a te taꞈ mehˍ k'oˆ a laˇ k'o, ngaˬ hui maˇ oˬ ve yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ le, kanˉ te tiˉ k'o te ve naˉ, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ te gaˇ ve nyi ma awˬ iˉ tcuh la leh g'a te ve, meuꞈ tcuh la leh maˇ te maˇ hpehꞈ leh g'a te ve nyi ma hpehꞈ leh, teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o maˇ te gaˇ ve te bawˬ ve nyi ma cawˬ ve naˉ le. Oˇ hk'e maˇ heˆ te leh ngaˬ hui iˉ yaꞈ nyi lehˬ, ngaˬ pa ngaˬ e maˇ k'awꞈ laˇ sheˍ htaˇ ngaˬ aˉ hk'aw chawˇ awˬ te veuꞈ k'aˇ tsuhˇ leh kehˬ hk'a te te a piˇ a, ngaˬ pa ngaˬ e k'awꞈ la k'o, k'awꞈ la k'o ha lehˬ piˇ hk'e k'o te nyi ma dawˇ leh, a shu hk'aw a shu dawˇ cheˆ leh kanˉ te laˇ k'o, a shu teˇ hkui shu tcuh laˇ leh g'a te ve kanˉ kehˉ ngaˬ hui te gaˇ ve nyi ma maˇ maˇ cawˬ ve yoˬ maˇ heˆ leh maˇ oˬ ve kaꞈ le. Eˇ ha te te a, chi ve te peuˬ k'o chi ve te a k'oˆ leh teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ ha lehˬ ve nyi ma cawˬ leh hk'a daꞈ te gaˇ ve nyi ma hk'a cawˬ ve, a shu hk'aw a shu dawˇ cheˆ taˍ ve kanˉ htaꞈ pa taw leh teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ ha lehˬ ha k'a te leh te peuˬ la ve nyi ma cawˬ la ve naˉ le. Oˇ hk'e ve taˇ pa ehˉ hk'e yoˬ naˉ le. Ngaˬ hui maˇ oˬ ve kaꞈ kanˉ awˬ hk'aw g'a te htawˇ kaꞈ shu tcuh laˇ ve htaꞈ shu awˇ naˍ riˍ hk'a gaˬ chi te peuˬ piˇ mehˍ k'oˆ ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui oˇ ve htaꞈ k'awꞈ pa leh, iˉ yawˇ lehˬ awˇ naˍ riˍ hk'a gaˬ te peuˬ piˇ k'oˆ ve, ngaˬ shehˆ naˍ riˍ hk'a gaˬ ngaˬ te peuˬ piˇ a. Shehˆ naˍ riˍ hk'a gaˬ k'o ngaˬ hk'a peuˬ te peuˬ piˇ a k'oˆ leh, oˇ hk'e dawˇ cheˆ leh te laˇ k'o ngaˬ hui nyi ma kaꞈ shu tcuh laˇ ve maˇ heˆ pa taw leh ngaˬ hui hk'aw ngaˬ hui k'awꞈ dawˇ cheˆ k'ai ve kanˉ te maˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui te gaˇ ve nyi ma cawˬ la naˉ le. Iˉ shehˆ naˍ riˍ hk'a gaˬ chi ngaˬ hk'a peuˬ piˇ a, chi te peuˬ k'o chi te a k'oˆ leh ha lehˬ leh te gaˇ ve nyi ma, kanˉ hk'aw te gaˇ ve nyi ma k'awꞈ cawˬ la ve yoˬ naˉ le. Oˇ hk'e htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui maˇ oˬ ve kanˉ awˬ hk'aw lo te bawˬ ve nyi ma, kanˉ maˇ te gaˇ ve nyi ma cawˬ la htaˇ, ngaˬ hui teˇ maˬ tiˉ k'o teˇ miˬ niꞈ hk'e k'ehˉ te leh g'uiˬ piˇ le, k'ehˉ te leh g'uiˬ piˇ ceˇ. Nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ tiˉ k'o ngaˬ hui shu tcuh laˇ ve kanˉ, shu chi hk'e te k'oˆ ve, chi hk'e te oˇ hk'e te k'oˆ ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui hk'aw ngaˬ hui k'awꞈ dawˇ cheˆ leh, ngaˬ hui hk'aw ngaˬ hui dawˇ cheˆ leh te taˍ ve kanˉ tehꞈ k'oˆ leh pa k'ai leh te a nyi ceˇ. Hk'e te laˇ k'o ngaˬ hui kanˉ awˬ hk'aw lo te gaˇ ve nyi ma cawˬ la ve, pyawꞈ ve nyi ma k'awꞈ cawˬ la ve yoˬ naˉ le. Hk'e htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui laˇ awˬ yanˇ chaw teˇ g'aˇ le le kaꞈ chi ve awˬ lawn htaꞈ g'a kaˇ htaˇ, awˬ tehˬ tehˬ kanˉ awˬ hk'aw lo awˬ tehˬ tehˬ pyawꞈ la ve nyi ma cawˬ la tuˬ awˬ pon ngaˬ na bon shehˉ bon lawˬ ba laˇ ve yoˬ mehˍ. Ngaˬ hui laˇ awˬ yanˇ chaw teˇ g'aˇ le le awˬ ha htaꞈ awˬ hkuiˉ peuˬ te la leh meuˇ hk'a gaˬ nyi laˇ ve awˬ bon jaˇ mehˍ. Teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha bon naꞈ piˇ mehˍ.